Looks like we've lucked out here. Back on the road. The professor and the others can't be far. Hope you're right. Sten. Lauri. No, mis tunnan? Me oleme tagasi Little Hope'is. Spooky, kus nemad olid? Me alustasime sinu väitel sellest kohast, kus me demos Andrega pooleli jäime. Just, et kui mäletad, siis nad üritsid mingilt sillalt üle minna, yeah. siis sild läks katki. Yeah. Ja tuli spooky udu. Tuli spooky udu, mis kattis need kaks tegelast ära ja siis nad läksid oma teed pidi ja nüüd me üritame tagasi jõuda teiste juurde. Mm-hmm. Oi, okei, nuppudega siin... tutvun uuesti. See oli vist miski, mis oli kinni selles demos, sest ma mõtlen, et seal aina ülal näidati sulle igasugused ikoone, aga siis näiteks öeldi, et ai, seda nuppu sa ei saa vajutada. Mm-hmm. Et sellega saad vaadata, mis su tegelast need omadused on. Flirtatious. Flirtatious. Et ma olen paar halvemat asjadal nagu kinni pannud, nagu deceitful ja kõik. Ja siis, mis vahepeal näitab ka need bearings, ehk kui sa teed mingisuguse otsuse, see on nagu see Until Dawni butterfly effect. Mm-hmm. Peaks vist ka selgitama, et mis me mängime juhuks, kui inimene ei vaadanud eelmist videot. See on The Dark Pictures Anthology Little Hope, ehk siis Until Dawni loojad Supermassive Games teine suurem projekt, või noh, tegelikult mitte teine. Spooky Game. No, Spooky Game, Dark Pictures antoloogia siis on kõik siis, et... eraldi seisvad õudukad, mis nad nüüd teevad. Man of Medan oli esimene ja see on nüüd teine. Ja... Tavai, tavai. Nii. Ja nüüd kõmbime, me olime loo alguses bussiõnnetuses ja nüüd üritame jõuda Little Hope linna, et sealt abi leida. Ilma suuremalt spoilerdamata, kas see on Silent Hill põhimõtteliselt? Peaaegu, jah. Aga, okay. aga nõidadega. Mm-hmm. See on okei. Okay. Aga lihtsalt sõike väike hirmu äratav linnake, hästi palju udu. Huvitav küll, kus see inspiratsioon tuli. Ei noh, minugi poolest arvestas, et Konami nagu nii saan sellega midagi teie, nii et... True. Siis tuleta meelde, et ma ostsin kunagi selle, või noh, mitte kunagi, aga suht hiljuti selle Silent Hill Collectioni, mis pidavad halb olema, tahaks seda mängida. Ja just nagu Silent Hill, siis see linnake jamab meie tegelastega natukene. Siin on kumm! See on minu kumm! Need on tähed! Look, here, see? Look, listen! Hey, it's okay, it's okay. It's not okay, you don't get it! See these stars? I painted them onto this tire with my dad. When I was 10 years old. Okei. Okei. Ta käitub täpselt nii, nagu seda äkki tema ei näegi seda ratast seal. Kas näed seda? Vaata lähemalt. Katsu. Tõmba keelega üle. Okei, ma usun sind, okei. Noh, kumb me oleme? Pane hea, fuck this place. Fuck it! Fuck this place! Õige! Fuck this place and fuck this tire. And fuck you! Seda nad ei tee, nad on lovey David. That's... A spooky man. Okei. Ja just nagu demos nägime, siis meie tegelasi kummitavad vaimud sellest ajast, kui siin olid nõjajahid paar saandit tagasi. Ja igakord, kui nad sind kutsuvad nagu mingisugusesse flashbacki sisse, peavad nad karjuma sulle, et tea kindlaks, et tähelepanu said ikka. Kas Reverend Carver oli see... kulmude poiss või? Ei. Mis ta meenutab seda? Kulmude poiss on üks teine inimene, aga tegelikult jah, kõik need tegelased siin on sarnanevad jah, nendega, kellega me mängime. Okay, ja praegu üks tuttav nägu on seal ülal ka. Okei, okay, jah, leidsin. Kulmu poiss. Leidsin! No, bearing updated. No, nüüd see näeb peale ka veits nagu kulmudega poiss juba. See oligi super massive plaan, et nagu see, kellel nad kõige rohkem maksid, et palun mocap'i kõiki tegeda. Jah, jah, jah. Siis on eriti spooky. Oh,
No ma endiselt, kui te tema mängisite, teile absoluutselt ei meeldinud John. Sest oli suht uus selles seksioonis. Ta oli jah, natuke, eks see ongi see, et kui sa demoga alustad, sa pole nagu saanud tegelase iseloomu väga muuta. Mul oli John täitsa okei. Ainus inimene tegelikult, kes mulle ei meeldinud oma grupist, ongi Taylor. Ta oligi just selline väga irratsionaalselt alati nagu fuck this place, fuck that place. See on minu kumm. Nüüd ma olen Daniel ja nüüd ma tõestan, et ei, tegelikult see kumm on olemas. Oh my god. Aga see pole minu oma, on Taylor oma. Okei, see oli väga insightful. Thank you, Daniel. It's a tire. I'm tired of this. I'm tired of little hope. Oh, issand jumal. Oi, kiisu. See oli küll suht närakas kass. See on kass, Jeesus. Get the fuck out of here! Back the fuck off, will you? Okei. Oh crap, what the fuck is that? See oli kass. See on vist midagi muud. Noh, mida me teeme, jooksume ja püüdame. Pane peitu, see on alati hea idee. See on alati hea idee, eriti kui on üle loomulikud kollid, kes siin tagavad. Läheme lihtsalt siia auto taha. Okei, nüüd ma pean rütmis vajutama. Opa, rhythm game. See meenutab mulle seda Until Dawnis oli see, et sa pead oma pulti paigal hoidma. See ei töödanud väga hästi. Tõesti märganud mida. Ta on meeldan, et ta on veist pime. Tont. Get better, no. Get good. Kus nüüd jooksad? See oli väga huvitav montaaž praegu. Ma ei saanud absoluutselt aru, kus pidid olema. Kas see oli nagu, okei. Kas nad olid ta selja taga ja siis jooksid ta ette või? Või see asi keeras ringi? Mulle meeldib, kas ta paneb niisuguse spurdiga ette praegu lihtsalt. Kõla oota äkki. Kas ma peaksin Taylorit abistama? Pigem ei. Ma armusin sinusse, kuna sa oled nii sportlik. Joo järgi. Ja siis see sai lihtsalt üle autos, et nii kergelt. No ta on kummitus. Need slow motion on väga head. Erinevalt demo videost olen mina nüüd puldi nuppudega tuttav. Ma ütlen seda praegu nagu nii, et ma valitan midagi kohe valesti. Jah, see on klassika. Jumal, kui nõtked vennad nad on. Lihtsalt absull ei oota, aga vaata taha, et kas on kõik okei. Mulle meeldib, et ta jookseb nagu mingi kuredi Usain Bolt, aga kui ta hakkab ronima, siis ta on nagu mingi kuredi kolmanda klassi õpilane. Ma tahan siit ajast üle saada. Ma oleks peaaegu valet nuppu just võitanud. Mine sinna poole, kus kõik need autod ja asjad on, saame sealt üle ronida. Lebo. Ma ei näe, kulmu pöis. Ja armastatud John. Aja, Angela muidu ka eraldus meie gruppis vahepeal, ma mõtlesin seda. See ketikoll tuli tagasi ja tirista kuhugi solgitorru. Isegi kuhugi ma tegin välksündmuse tõeti. Who that? See on üks mees, kes niisama elab Little Hope'is. Okei. List for funsies. Ta for funsies, ta on rattaga mööda sõitnud, sa arvas, et see oli mingi koll. Kiirelt pole, noh. No, aks... No nii. Okei, noh. Aks. Are you crazy? You trying to get yourself killed? Get in here. Pole tänu väärt, ma päästsin sõra. Mõlemad rabavad enda armastatu. See oli hea. Kindlasti saad sisse enam. Absoluutselt mulle hea, see on lihtsalt lükkame. Lükkame selle tühja donation boksi siia ukse ette. Kas te tahate öelda, et sellest väiksest karvist ei piisanudki? See on küll imelik. Okei, see on nuppi ja natuke pikemaks. Pink. Mulle meeldis.
Mis on seda tüüpi sisse lase? Ta näeb välja veits nagu Don Cheadle. Niisugune vahese mehe Don Cheadle. No. Pane, ole flippant. Let's be a douchebag. That old guy's lost here. Jaa. Samas ta käib mööda ühte maha jätud linna, ilma et tema buss oleks kuskil õnnetuses olnud, nii et... Äkki ta oli teise bussi peal lihtsalt. See enne kohta, et teda mängus ainult ühes baaris, kus ta pakkus sulle juua, kui sa Johnina mängisid. Mina ütlesin ei. Oi, blää, ma tahaks küll öelda jaa. Väike... say nothing, say nothing. Okei. Vaikus on kuldne. Jaa. Oh, John võtab ise. Mulle meeldib, et ta on tegi veitsukas seda southern accenti peaaegu sellega. Suu liikus küll nõune. Hey old man, time for you to go! Threatening. Ma lasen sind veel. Aha. John, vähemalt sai minuga paremaks sõbraks täna sellele. Pidage meeles, kui teil on munad, siis te jõuate kuskil. Siis te saab keegi. Aga tundub, et rippuv tont andis alla. Et põhimõtteliselt jah, et sellised, sa näed, kuidas sinu... Pane subdued. Nüüd on aeg kahetseda. See oligi minu, kui ma mängisin olgust Tayloriga, siis igakord, kui ma nagu ise sain tema valikuid, nagu neid dialoogu valida, siis ma olen hästi nagu sõbralik ja kõik. Ja siis nii pea, kui nagu arvuti võtsi üle, siis hakkas niisugust nagu värdjalikku teksti tootma. Ja siis kui jälle sain valida, siis ma lihtsalt pidin vabandama, et sorry, ma ei tahanud nii öelda. I'm next. Reverend, whatever. Meet accusations against my double. Seni kaua, kuni meie olime see ukse juures, oli siis käis üks teine stseen, mida sa näed, kui sul on olemas curator's cut või kui sa mängid oma kahe mängija mode'i, mis on siis shared story. Nemad nägid just ka, kuidas siis Danieli teisik tappas ajast. Sa tahad öelda, et kui ma mängin üksinde? Või, tähendab ei, nad mitte, et nad nägid, kuidas teda tema teisikud süüdistati. Mitte otseselt vist tappas ajast. Aga kui mul ei ole curator's cut'i. Siis oota natuke, sest see on tasuta ja lisatakse. No siis kui nagu uuesti mängida, siis on teistsugused seenid. Okei. Ma hakkasin nüüd mõtlema, et mida fucki? Fuck this town! Jah, näed flashbackis, kus su teiseks sureb ja enamasti mingisugune koll, mis on seotud selle surmaga, tuleb jääb siin taga. Olgu see siis Angela tont, kes oli kettides ja tahtis teda vette tirida, siis ta uppus. Ja nüüd on see rippuv kolge saast Taylorit, aga Danieliga pole veel midagi juhtunud. Rõhksõnal veel? Kindlasti tema teisik pääseb, sest nagu me teame, nõiajahtidel anti inimestel nagu väga nagu aus võimalus nagu pääseda sellest. Kule, et nagu ütle ära, et nagu oled sa või ei ole nõid. Ja siis ütled ei. Ma ei usu sind. See on aata või? Done. Näeb õnneks siuke spooki välja küll. Spooki. No, nüüd me elame siin. On aeg ühiskond taas luua. Kill koll. Need... Noh... Jumpscared kaotavad oma efektiivsus, kui nad kogu aeg sama nippi kasutavad. Jah, ma tean. Paar tükki on siin, mis on isegi päris normaalsed, aga see, mõtlesin, et igakord need vaimud pead karrima su peale, et tähelepanu saada, et... See on mingi hea... Ma ei tea, viies kord, kui see juhtub nii, et... Ma olen üldiselt hästi kõva mees, mind ei ehmata jumpscared üldsegi. Just nagu see puldi asi, et ma sõnan enda ära praegu. No nii. Opa.
yours is today. No! No! Seekord , kui sa üritad aidata , siis nagu nemad ei näe sind ja see jätab just mulje , et nagu äkki me teeme nende case'i veel hullemaks . Ma just tahtsin öelda , et nagu mis , mis värk sellega . Kuule , kuule . nii . ja nüüd tuleb neid aed taga ajama . peab andma Carverile selles suhtes nagu plusspunkte , et iga nõiaga ta tegeleb nagu omamoodi , et tead , ma ei viitsi täna uputada jälle , see on igav . Rutiin nagu tapab selle töö ära . Nii eelmise nädala asi , noh . Let's keep things fresh . kuule , su aed on päris terav , kas tohin kellelgi lükata sinna peale ? Daniel on kindlasti . ta on nagu . Elevil nüüd . Jah , vastab tõele . nii , kus sa aiakoletis on ? Welcome to the club . Nice . I've seen myself get killed club would like to welcome its newest member . Põhimõtteliselt iga kord , kui nice. Taylor oli Taylor , siis ta käitus täpselt niimoodi . Nice . Ah , okei . Daniel vähemalt vastas üsna nagu , tead , ma lähen naljaga kaasa , kui näed , silmad natuke läikisid . Oh, kas ma olen päriselt klubis või ? ma olen alati tahtnud klubis olla . First time I saw Mary, felt like I recognized her from someplace. Me too. Hmm. I know I've seen her before. Hmm. But where? Alati väga veidra nurgal, okei. There it is! That's what's been after us! Come on! Väga veidra nurgalt hoiavad enda päid. Läheb nurgal. Huvitav, kus see nöör kinni on? Nõia luua küljes . Oo . Game theory . Game theory . kas Little Hope , miks ma ei saa kunagi Little Hope'is üles vaadata , kas see on sellepärast , et taevas on nõiad ? Taevas on lihtsalt suur lagi , kus on augud sees , kus juhitakse seda . ühte üles oksedamatut tüüpi . It's a fucking vampire now? I'm just saying, this is a solid building. He's right. We're safer in here. We're staying put. Noh, kas jääme kirikusse? Paanika. Jah, paanika on õige. Hunting me just like before. It wants me. Me! It's all about me! Mina, ma ei taha. Kirik võib olla püha, aga ei. Mina ei usu sellesse. Ma olen nagu see badass , kes läheb , tahtsin just öelda Reddit R autism , ma mõtlesin R atheism . Need on natuke erinevad asjad , et siis kirjutab , et I just move the bible into the fiction section in my local bookstore . Oh , what a badass . ühesõnaga , meil on kaks võimalust , me kas jääme siia koos või siis läheme lahku , kõik eraldi teed pidi . Mina lähen sinna pimedasse metsa , sina mine siia kangi alla . Ma peidan siin aia taga ennast . jah . kindlasti mingi halb juht . sina mine ja seisa keset teed lihtsalt . ja pane silmad kinni , siis keegi ei näe sind . Oh , kõik on läinud , mis toimub ? oi , see on see aed . see on see aed . see on see aia . Daniel , ära komista . mõtle , kui ta kukkus ninapidi sinna . no nii . jaa . Lähme kõik laiali , davai , on aeg . näita valgust näkku , jumala poogen . ole hea , Danieli peitmisplaan mm-hmm. . super . noh , mitte päris aed , aga noh . kes oleks osanud arvata no. ? Escape . YOLO . Fuck you , John . jah . Thanks , John . mina ei taha seda , see aed ajab mind taga , mitte sind . Nice . sina pole veel surma saanud , John .
mulle meeldib , et see , et ta valis lihtsalt teise prügikasti taha mineku . kuule , kirik toodab palju prügi . see ei olnud mingi selline nagu ateismi autism statement jälle . See on lihtsalt faktid . Nad saavad nii palju annetusi , neil ei ole kuskile panna seda . noh , nupp . ettevaatust oleks peaaegu aia sisse komistada . jaa , praegu on tõesti hea hetk valida , kuhu ma lähen . Palun ära sega mind . kaks sammu . Absoluutselt ei saa aru , vaata see kaamera nagu viskleb nii palju ringi , et nagu Daniel lihtsalt jookseb koha peal ringi mm-hmm. . vist pääsesime . Nice , need kaks sammu olid nagu . aga kus teised on ? elu päästnud . issand jumal . Desperation on minu meelest alati hea relv . mida me teeme ? John , ütle mulle . John , tell me . jookseme sinnapoole . kuigi nad on seal . Taylor , vist on aeg uut poissõpra otsida . kas sa Andrew Kulme oled näinud mm. ? või lihtsalt Johni üleüldiselt ? nii . okei . nii . I fucking . Lähme nalja pärast vasakule , kuigi ma näen , seal on mingi siluet . aa , okei , siis see on õige . ma läksin ise paremale . jah , see on õige valik , see on õige valik . oi . Oh my god . ta peab ikka nii ligidale minema talle . Nice . Jamm . maailma kõige rõvedam . World's worst french kiss . nii . okei , aitab nüüd . issand jumal . hullem keelekas kui Danieliga . miks ta , ma ei saa aru , miks , mine otse , aga ta läheb nagu , ta jookseb tagasi . ligidalt hästi . ära muretse , inimesel pole kukla taga keelt . peaaegu nagu tegid musi . Daniel , kus sa olid ? no ta . ja ma mikkasin ees . see kõik leidis aset siinsamas kohas . Oh my god . udu teeb asjad väga segaseks . tegelikult siin mängus on see uduefekt hästi tehtud , sest kui sa lähed udu sisse , siis ta pöörab sind ümber ilma , et ta siin niimoodi , et tegelased sa mõtled , et oota , ma just tulin sealtpoolt , kus ma siia tagasi sain . et äkki nad terve aeg lihtsalt jooksid udu sisse . John Woods . pane , ma ei tea , mis on naljakam . vaikus nice, . see on väga selline mitte Johnilik vastus mm. . John on nagu , ma ei tea , mida teha . midagi läks lukust , lukku . Indecisive . oh jah . Nice. aga noh . Spooky time . on spooky time , aga nüüd on hea rest time teha . ja arvan , et nüüd on . Rest time is the best time . hea aeg meil ka võib-olla Little Hope'ist korra minema joosta mm-hmm. . siis saab panna selle to be continued mm. . ja küsimärk lõppu . siis on , siis saame garanteerida , et kui keegi saab veel , ütleb , et noh , kus on . et ei , see ei olnudki , see ei pidanudki olema . järg . just nii . ja nagu John alati ütleb . me peame selle tüdruku peatama . järgmises videos . tšau . tšau . Our best shot , maybe our only shot , is to stop that girl Mary . Getting to Mary , stopping her might help , sure , okay , but what about the other kid ? The one that keeps running from us . Mary and her are connected somehow , I'm sure of it . Maybe .